Arkadaşlar günaydın. Dün gece çok tatlı bir bağ evinde kaldık. Bridget ve Petra'nın bağ evi. Airbnb'de burayı kiraya veriyorlar. İçerisi de çok güzeldi, dışarısı da çok güzel. Tam böyle görüp de iç çektiğimiz, içinde kalmak istediğimiz evlerden bir tanesi. Burada da büyük bir çiftlikleri var. Şimdi Bridget bizi hayvanlarını göstermeye götürecek. Eşi de oradaymış. Bakalım onlarla birlikte neler göreceğiz. Şimdi yola koyuluyoruz. Bridget'i bulalım. Arkadaşlar şimdi ev sahibimiz Bridget bize hayvanlarını göstermeye götürüyor. Burada atları da vardı. Onları gördük. Bir de çiftlikleri var. Onların yanına gidiyoruz. Bridget, can you say hi to my followers? Hi. Would you like to share something about your farm, or like where are we going right now? Where are we going? We're going to the main shed now. All around you is the green, what is it, island? 40 shades of green. It's always green here. Too much green nearly. And we're going to the main shed because even although it stays green, we do need to get the animals off the land, most of them, not all of them, because the land gets too wet. And even although you can leave them out and feed a bit extra, if the land gets too wet, they poach too much and it ends up like mud. And that would actually destroy the good grass, the root systems. So we're going in the shed where there's cows and some of the sheep and probably some horses. I need to catch the little dog because they would attack us. Come here, come here. Burada Bridget ve eşinin hayvanları var. Koyunları, atları ve inekleri var. Bu tarafta da inekleri var. Bridget'in eşi onları besliyor şu an. Bu atlarla alakalı ilginç bir şey söyledi. Bu gördüğünüz cins bir atmış. Bir Arap atıyla bunu çiftleştirip arkadaki at elde ediliyormuş ve bunun gücünü ve diğer atın da hızını alıyormuş. Böylece güzel, iyi bir at ortaya çıkıyormuş. Diğer atı üretmeye o kadar çok odaklanmışlar ki bu atın üretimine yeterli önem vermedikleri için şimdi bu atın nesli tehlike altına girmiş. Ama Bridget'ler de bu ata ev sahipliği yaparak bu geleneğin sürdürülmesini sağlıyorlar. Now tell a bit about the Saudi Arabis and whatever who have the horses in Ireland. Sure. Tell a bit. Let's go back a long time ago. The Sheikh Mohammed Makatoum family. They came here to Ireland. That's gone back maybe 30-40 years ago. And they bought a couple of big farms up in Kildare. Massive farms of land. He wanted to breed those horses in Ireland and bring them over to Dubai or wherever they're living. When they'd be 2-year-olds, 3-year-olds to race them. So Ireland was a good country for producing the young horse. Like. When he was about to come to buy this land, they had him shown in a photo of his day state he was going to buy. So they had massive big cattle put in there the night before in the land, massive big bullocks. And they said, look at them cattle now. When he landed, and to look at the land, and he said, look at them cattle, big cattle. See that land? It's so proof, the power of that land. And to see them big cattle, they said, so you couldn't beat him. Oh no, he says. So the trees he was looking at, the massive oak trees that was in the land. You know what I'm interested in, not the cattle. So he did buy the land. So that land is still there, but he's dead and gone now, and his family again has it. But they're not racehorse buyers, dealers. Two family. Is there more families there or not? There probably is now, There's probably is, there's a good few Arab families they came to Ireland just for the horses. Just for the horses alone. And they buy, even if they have horses in Dubai or Saudi Arabia, they buy the Irish hay to feed there. Yeah, this is Irish hay. The hay from like that. But they buy it here because it's supposed to be so good for horses. Because again, the temperatures here and the weather here. And they bring them, you see, what they do is, they bring them over to their country then when they're 2-year-olds and they fly them over. So the horse is all padded up in fear of injury. Every bit of them, legs and all is covered inside in that plane. And they have a swimming pool over and the horses put into a heated swimming pool. That's on the television, we see what they do, you know, with the horse. Well, Ireland still has to grow the young horse. They had camel racing and big meetings. And they had the small little jocks. The little jocks were only, they weren't echoing above the camels. And then the camels were very expensive. So they'd bring them to meetings and they'd race the camels. And whichever one of them would win then. And out of that, they got interested in horse breeding and horse racing.
And that's what interested them. So the camel, the first day they brought him into... That brought him into Ireland. Yeah, The lack well, of camels. Well, the camel shafted them off racing. Okay. And then they saw those horses in the video, racing, and they got interested in. On the other hand, though, in the Arab world, it was the Mongols who brought, who were the master horsemen, and they are the ones who invented the stirrup. And they brought the stirrup, the invention of the stirrup, probably the Ottomans brought that invention to Europe. Yeah. And that way they could conquer because they were way faster and way more balanced on their horse. Of course, yeah. All history, isn't it? It's your history. Where are you from? Turkey, is it? Yeah, Turkey. Oh, yeah. Yeah. We send a lot of cattle to Turkey from Ireland. One of the cattle has been shipped over to Turkey from Ireland. Yeah, Irish cattle. So there must be very, very good land in Turkey. It has to be good land. Yes. Because the amount of cattle that's gone to Turkey with the last 5 or 6 years is unreal. Thousands and thousands of heads of them. Yeah. For breeding and for finishing. The one of the cattle, that's what I'm saying. The Turkish buyers are good buyers. Yeah. Yeah, but they like the cattle good though. They have to be very good, well shaped, no horns in them, pair of tags in them, everything has to be dead on. They were here, sure, in Ireland, investigating and looking. So they're very interested in Irish cattle. Yeah. That's gone down through years upon years. Sorry for like bothering you a little bit. You know, So you burn these, right? you burn that. That's like coal now, you know, the coal you burn. Coal Yeah. for the fire. Well, that's the farmer coal. But Actually, there's the same in Turkey. she's grown here in the bogs. That's grown here in Ireland in the bogs. It's hard to believe it. Yeah. It's so Irish. Okay, they have it in Turkey too, Pete. Yeah. Well, Can that's you it. believe that? Have they? Yeah, he said that. Jesus. Yeah, Jesus, he's even like, what? Yeah. We believe it's only in Ireland. Yeah. You're lovely. Yeah, cigars. She was a baby. Her mother got killed by the fox, and then my daughter. No, you can't have that chicken. No, she will pick you in the nose. You should, Alina. You should peck him. He's a very good chicken. Come here. Come here. You're safe there. Don't poop. No poop. Isn't she good? Quack, quack, quack. Kaldığımız yerden yola çıktık. Şimdi Moher'e gidiyoruz. Gerçekten çok güzel bir çiftlik evinde kaldık. Buna engel olarak ev sahibimiz bize hayvanlarını gösterdi ve İrlanda'da yaptıkları hayvancılıkla alakalı bilgiler verdi. Bizim için de çok hem keyifli oldu hem de bilgilendirici oldu açıkçası. İneklerini mesela süt için beslemiyorlarmış. Daha çok et için besliyorlarmış. Çünkü arazilerinde ineklerini otlatabilecekleri fazla bir çayırları yokmuş. Koyunları da aynı şekilde yün ve et için besliyorlar. Epey de hayvanları vardı. Eşi 80 yaşında Patrick ama buna rağmen hala bütün hayvanlarla kendisi ilgileniyor. Biz çok şaşırdık yani. Şimdi de Moher'e doğru gidiyoruz dediğim gibi ve okyanusun kenarına geldik. Bir 20 dakika falan yolumuz kaldı. Oraya gittiğimizde de bizi yine ilginç ve güzel manzaraların beklediğini umuyoruz.
sol tarafa bir de sağ tarafa gidiyor. Biz sağ tarafa geldik önce. Arkamda gördüğünüz bu büyük uçurumlar Moher'i işte. Diğer tarafa doğru da uzuyor. Atlantik Okyanusu'nun İrlanda adasında oluşturduğu büyük uçurumlar. Büyüleyici bir manzarası var. Mutlaka gelip deneyimlenmesi gereken bir yer. Biraz daha bu tarafa doğru yürüdükten sonra karşıdaki kayalıkların üstüne çıkacağız. Oradan da bir manzaraya bakacağız. Arka tarafta da bir kale var. Ne olduğunu tam çözemedik. Çok eski mi yeni mi belli olmuyor. Ama gerçekten gelinip görülmesi gereken bir yer. Sağ taraftan bir 15-20 dakika kadar yürüdükten sonra böyle bir yere geliyorsunuz. Buraya gelene kadar bütün uçurumla olan bağlantınız kısıtlanmış. Sizi yol tarafında tutuyor ve hiçbir şekilde uçurum tarafına geçmenize izin vermiyor. Bir tek burada, burası ne kadar bilmiyorum. Belki burası da yasak olabilir. Artık uçurumun kenarına kadar gelebiliyorsunuz. Burada bütün Moher yani tüm can alıcılığıyla görünüyor. Ben biraz artık uçurumdan uzaklaşayım. Bugün'e geldik. Burası da yine bir ulusal park gibi bir yer. Değişik kayaç formlarının olduğu, farklı manzaraların olduğu bir yer. Girişte insanlar araçlarını park etmişlerdi. Oradan böyle bozuk bir araba yolu geliyordu ama biz buraya kadar geldik. Az önce araçla daha fazla ilerlenmemelidir tabelası vardı. Onun orada aracımızı bıraktık. Böyle karanlık bir ağaçlı bir yoldan geçtikten sonra biraz yürüyüp geri döneceğiz çünkü hava kararıyor artık. Saat daha henüz 4:30 bile değil ama İrlanda'da hava erken kararıyor. Orada birkaç kişiyle karşılaştık. Bize bazı uyarılarda bulundular. Burada hayaletler falan oluyormuş. Bakalım görürsek eğer. Yani bizden bir daha haber alamazsanız anlayın ki burada kaybolduk. İlk durağımız Hollywell'di. Yukarı çıkarken ilk burayı gösteriyordu. Buraya kadar geldik. Burada bir su kaynağı var. Bu arkamızdaki yosunlu kayaların içinden çıkıyor. Ve şu tarafta yerin altından çıkarak bir akarsu oluşturarak yoluna devam ediyor. Hava iyice karardı. Normalde biz buradan yukarıda yürürdük ama artık hem zamanımız buna el vermeyecek hem de yorulduk. Gidip yarın için biraz daha enerji depolamamız lazım. Bugün de yine çok güzel bir Airbnb'den ev buldu Seza bize. Oraya gideceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.